Domandando per piacere, Partivision i parla de canguro in Senato. Scontro su super canguro che taglierebbe migliaia di emendamenti. Cos'è sto canguro, per piacere? È un sistema che quando ci sono molti, molti emendamenti, con questo sistema che sono tutti uguali, se non se ne approva uno, tutti quelli simili vengono comunque cancellati. Questo è. Sono stata chiara a quello che le ho detto? L'è pi facile capir cosa che canta Patty Pravo. Savè che in Parlamento ghe n'è mus, porsei, fin che te vol anca pite vece, che no te fa gnanca bon brodo. Canguri. Vabbè, ci abbiamo pure quelli, guardi, non manca niente. No l'è che el canguro l'è parché magari i salta sempre el laoro? No, no, non si preoccupi, non è quello, assolutamente no. O che ve pensà mi canguro parché magari i se mete i schei inte el marsupio e dopo magari saltando qua e là, dopo i perde i schei, no i sa pi dove che i è finidi. No, no, non è quello lì, è quello che le ho detto io. Ghe die a Renzi, per piacere, se el ga premura e che vol fare el canguro, lo fae pur, ma che no continue a far masa el galeto. Va bene. Parché se no el finis come quel de Giacometo. Ma un bel giorno la parona, per far festa agli invitati, là che tira il collo al gallo e lo mette a cucinare. Là che tira, tira, tira el colo al galo, galo, galo e lo mete a cusinare.